Þeir sem að lesa Opinberunarbókina af gaumgæfni munu fljótlega komast að því að efni bókarinnar endurtekið á mismunandi hátt, aftur og aftur. Í Opinberunarbókinni að finna boðskap, hinna 7 safnaðar, til hinna 7 safnaðar, einnig 7 innsigli, ennfremur 7 básúnur, það var blásið í lúðra og í þessari sýn sem að Jóhannes sá og þá gerðist alltaf eitthvað. Og svo það 7 plágur. Þetta kemur hvert á fætur öðru, þessi fyrirbæri, og maður sér fljótlega að í flestu þeirra að þá endar það eða líkur þessu með bara endurveraldar. Eitthvað sem að gerast í lok tímana. Og það akkurat í samræmi við það sem að segir í byrjun Opinberunarbókarinnar að þeir sem að lesa Opinberunarbókina segir, bara í fyrsta kaflanum, fyrstu versunum, og þeir sem að heyra þennan boðskap og þeir sem að varðveita þennan boðskap, þeir munu blessa því verða. Svo að ef við viljum fá blessun heimsins, þá að gera að kynnast efni Opinberunarbókarinnar og ekki bara það, heldur að fara eftir. Að haga lífi sínu í samræmi við vilja Drottins eins og hann opinberaði þarna. Af öllu því efni sem að finna í Opinberunarbókinni, og það var mjög svífandi, að ég get alveg skilið að fyrir mörgum hefur þetta reynst erfitt að skilja. En það vegna þess að þeir hafi ekki tekið sér tíma að lesa yfirleitt Biblíuna. Við förum oft alla Biblíu að leita svara eða útskýringa á einu eða öðru sem talar í Opinberunarbókinni. Og þá opnast bókin alveg upp á gátt fyrir okkur. En eftir að hafa sagt það, að þá vil ég geta þess að í dag efnið úr 8. og 9. og 10. kafla. Þeir 3 kafla hérna saman. Það sem segir sérstaklega í 9. kaflanum, engisbretturnar og sporðdrekana og svo framvegis. Það hefur ekki alltaf verið sami skilningur hjá öllum á þessu efni, hvað þetta þýði eða boði. Ég hallast alveg að því að þeir geti haft eitthvað til síns máls sem að segja að hér sé átt við múslima. Það var nefnilega þannig að í eina tíð að þá voru kristni menn í krossferðir til fyrirheimnalandsins, til Ísraels. Og þeir börðu á múslimum, þeir drápu þá alveg miskunnarlaust og til að frelsa Jerúsalem, það var aðal sem markmiðið þeirra. Og þeir tókst stundum að ná borginni. En það voru mismunandi herferðir. Svo gerist það að einhvern tímann að þá það múslimar sem eflast í hernaði og á völdum í sínum löndum. Og þá fara þeir að gera innrásir inn í Evrópu. Þeir komu svo langt í eina tíð að þeir voru komnir að borgarhliðum þessara borga í Austurríki. Og þeir komu inn í Spán og lögðu mikið af því landi undir sig á tímabili. Þeir voru stórhættulegir á þeim tíma kristnum mönnum. En svo hafa kristnir ekki farið vel að ráði sína gagnvart múslimum í gegnum tíðina. Og vitið það, þegar við lesum Biblíuna, alveg sérstaklega í Gamla testamentinu, þá komast við raun að forfeður hinna kristnu og forfeður múslimanna voru mjög nátengdir. Abraham ættfaðir beggja trúarbragðanna, kristinna og múslima. Og það voru synir Abrahams, þessi Ismael, sá sem hann eignast fyrst með ambátt sinni, sem ættfaðir þessara arabaþjóða, múslima og margra ættkvísla og þjóðflokka. En sonur Abrahams eftir fyrirheiti sem fæddist síðar, hann sem sagt, það Ísak, að hann ættfaðir hinna kristnu, en múslimar eignaði sér hann líka. Alveg eins og þeir eignaði sér Jakob, Ísak og Abraham.
Við eigum ýmislegt sameiginlegt með múslimum og ég hef notið þeirra forréttinda að kynnast nokkrum velmenntuðum, vel upplýstum leiðtogum múslima í Bandaríkjunum. Og við fengum þá á okkar fund í kirkju okkar í Bandaríkjunum í Indiana til að ræða við okkur og þá kom í ljós að þeir voru svo hrifnir af mörgu af því sem að við tilengum okkur. Við svo ekki að drekka áfengadrykki eða reykja og þeir hugsa líkamann og til dæmis ekki að borða hvaða fæði sem og alls ekki það sem að Guð í Biblíunni ráðleggur mönnum að forðast og þannig margt slíkt til. Þeir eiga sér sinn hvíldardag sem föstudagur og þeir vita að okkar hvíldardagur laugardagur, 7. dagur vikunnar, að boði Drottins. Svo það ýmislegt sameiginlegt. Sunnudagurinn sá hvíldardagur sem flestir kristnir aðhyllast. Svo að það ýmislegt sem að við eigum sameiginlegt með múslimum, en svo það að okkur kristnum hættir oft til að dæma múslima fyrir öfgasinnaða einstaklinga sem hika ekki við að drepa og þá helst kristna. En gleymum því að við kristnir fórum í herferðir árum saman, áratugur saman frá Evrópu til fyrirheitna landsins til að drepa múslima. Múslimarnir, tel ég, þeir lærðu þessa aðferð af kristnu fólki. Þess vegna ástandið svona í dag. Og þegar við komum í 9. kaflann í Upprunabókinni sem ég kem aðeins inn í það, ég ætla ekki að fara mjög náið út í það, að þá sjáum þið að það eru einhverjir sem eru kallaðir engisprettur sem éta upp allt grasið. Og ég hef séð engisprettur að verki í Afríku og þetta kemur eins og ský, það dimmir þegar það koma og éta upp allt grasið. Að sportdrekar, stórhættulegir þegar þeir bíta eða þeir eru sú tegund sem eitrar og drepur. Og þannig einhverjum í 9. kaflanum líkt við engisprettur sem eyða öllu sem fyrir verður og sem drepa með biti sínu eða sting, sportdrekarnir, að þetta gæti hugsanlega verið múslimar og ég læt það bara gott heita. Ég hef bara uppgötvað að í gegnum árin og áratugina sem ég hef notið þess þeirra forréttinda að uppfræða aðra orð Guðs, að það borgar sig oft að bíða. Ef þú skilur ekki eitthvað eða ert eitthvað í vandræðum með eitthvað torskilið í Biblíunni, biðdu bara Guð að upplýsa þig og fyrir það síðan þá myndu komast að betri skilningi á viðkomandi texta. Nú þegar ég hef sagt þetta, þá best að byrja og